วัสดีค่ะขอบคุณที่มาร่วมงานนิทรรศการครั้งนี้นะคะก็เราไม่ได้จัดนิทรรศการบ่อยที่นี่เพราะว่าส่วนใหญ่จะจัดทอล์กมากกว่าแต่ว่าเราก็อยากจะให้แบบพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่แบบใช้ได้หลายฟังก์ชันอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะปีหนึ่งก็อาจจะมีครั้งหรือ2 ครั้งที่มีฟังก์ชันนะคะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่เรายินดีมากๆเลยเพราะว่าขบวนการในการจัดทำนิทรรศการเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมซึ่งเราแบบโอเพนคอร์ให้ศิลปินที่อยู่ในเชียงใหม่สมัครเข้ามาอะไรเงี้ยว่าใครอยากสมัครเข้ามาแสดงงานเดี่ยวที่นี่แล้วก็เราก็จะร่วมงานกับคิวเรเตอร์คนเขมรนะคะชื่อคุณลิโนบุตรเขาก็จะเหมือนกับเป็นคนเลือกงานทีนึงแล้วก็สัมภาษณ์ศิลปินแต่ละคนนะคะว่าคนไหนแบบสามารถทำงานร่วมกันได้พูดสามารถแบบเหมือนกับแลกเปลี่ยนร่วมงานกันได้ผลิตงานใหม่ขึ้นมาสำหรับเทศกาลได้อะไรเงี้ยก็ในที่สุดก็ได้เลือกศิลปินขึ้นมาคนหนึ่งนะคะตั้งแต่เดือนนั้นละนานแล้วเหมือนกันก็น้องสู้หมูนะคะถูกเลือกแล้วก็พอเลือกแล้วก็เหมือนกับตอนที่สมัครอ่ะเขาก็โพสโปรเจกต์ว่าเขาอยากทำอะไรกว้างนะคะแล้วก็ในระหว่างที่ถูกเลือกแล้วก็ได้พูดคุยกับคิวเรเตอร์หลายๆครั้งบางทีก็เจอกันด้วยตัวต่อตัวบางครั้งก็สกายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จนกระทั่งเสร็จงานนี้ขึ้นมานะคะอย่างที่เราเห็นวันนี้ก็วันนี้เราอยากจะถือโอกาสแบบเป็นงานเปิดก็อยากถือโอกาสให้แบบได้พบปะพูดคุยกับศิลปินแล้วก็คิวเรเตอร์ด้วยซึ่งเดี๋ยวศิลปินก็จะอธิบายถึงความเป็นมาของโครงการเนาะแล้วก็อาจจะอธิบายถึงตัวเนื้องานด้วยว่าผลิตยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็คิวเรเตอร์เขาก็จะช่วยถามคำถามที่เขาอาจจะสนใจหรือว่าอาจจะเป็นคำถามเพื่อให้คนฟังได้เข้าใจโปรเจกต์ทั้งหมดโดยรวมไปด้วยแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดใครสนใจอะไรก็สามารถถามได้ค่ะไม่รู้แต่เป็นบ้าง I guess I'll do the quick English version of this. So, just basic welcome to ACS. Actually, some who's the director of ACS was just basically saying that ACS is kind of more known as a talk space for talks, seminars, events, that type of thing. But occasionally there is the opening of a exhibition, and so today is one of those special times that we have maybe once or twice a year, and curated by our lovely curator from Phnom Penh. Lyno, which is your first and last name? Lyno. Vuth Lyno. And who's curated the work of Anusorn Tunyapalit. As you can see, the work on the Mae Kha canal, which we'll get into. We'll have some. So since both the curator and the artist are here, it's a good chance for us to have a nice talk between participants, between the curator and the artist. It's been kind of a long-running project. He's been involved. They've been talking back and forth, both in person, through Skype, through everything, before we finally see the final products in this exhibition today. So. If you have any questions after their talk, you can, please feel free to ask. So we start now first with Anusorn. Anusorn. มองไม่ฝากแปลก สวัสดีครับอนุสรณ์ Thuyapalit ครับเป็นคนทำงานร่วมกับพี่ลิโน่ในโปรเจกต์นี้ครับสิ่งแรกที่พูดก็น่าจะเริ่มจากการที่เราเริ่มเปลี่ยนทัศนะในการสนใจมาเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ครับซึ่งเรามองว่าสิ่งที่เราได้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในเชียงใหม่ครับ
ไม่มากก็น้อยมันย่อมมีผลต่อในตัวพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยครับแล้วอีกประการหนึ่งก็คือส่วนของการพูดถึงในเชิงวิชาการเกี่ยวกับมรดกโลกครับทำให้ผมได้ยินคำว่าแม่ข่าเนี่ยเข้ามาในหูบ่อยมากในช่วง2 ปีก่อนก็เลยคิดว่าส่วนตัวแล้วแน่นอนว่าเป็นตัวเองก็มีปัจจัยทำให้สิ่งต่างๆในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยครับในความหมายกว้างนะครับว่ามันย่อมมีผลเสมอก็เลยสนใจในลักษณะสนใจสิ่งที่เล็กลงมาก็เลยไปโฟกัสที่ตัวสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นทำให้ผมสนใจทำให้ผมโฟกัสไอ้ตัวเนี้ยเพื่อที่จะนำเสนอโปรเจกต์นี้ให้กับพี่ลิโน่ครับ I guess I'll do a quick summary. So this is Anusorn talking about the sort of basic background of his work as we see in this exhibition. Starting from basically the kind of idea of life, or even life as expressed in many different meanings. Life meaning livelihood, life meaning way of living, and life actually meaning biological life, like we see here. And this kind of informed by his own personal background as someone coming into Chiang Mai who's not from Chiang Mai originally, and then having an interest in the space, how people live, their spaces that they make use of to live their day-to-day lives. And then also informed from a kind of academic angle as well with, in the last few years, well, it's actually been for many years now, but in the last few years has been kind of a big focus on pushing or campaigning for the city of Chiang Mai to be recognized as a World Heritage site by the UN, by UNESCO. And so with that campaign and with that attention, there's been, he was saying that that's kind of what brought the word Mae Kha, the name of this canal, into his sort of field of view. It has quite a long history tied to the life of Chiang Mai historically, and also contemporarily, and also in the Mae Kha canal that there's many larger issues embedded, or even how would you say expressed, I guess, coming back to this idea of life or living, livelihood, way of life, way of living. So that he was saying that you could go from these really larger issues of like a way of livelihood, a way of living, way of life of a community, and take it down to like a very, very small, detailed level of life, you know, the idea of life, focusing on that idea of life even at its most small, really microscopic level, I guess. ซึ่งตอนแรกที่เสนอโปรเจกต์ให้ลิโน่ก็มีแค่เพียงว่าเราสนใจสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในคลองแม่ข่าขนาดเล็กหรือว่าจุลชีวะที่อยู่ในคลองแม่ข่าเท่านั้นครับแต่พอเมื่อเราทำการรีเสิร์ชแล้วก็ลงดีเทลไปมันก็จะไปเจอสิ่งต่างๆซึ่งผมสนใจความสัมพันธ์นี้คือแบบไอตัวการค้นหาสิ่งต่างๆที่อยู่ในน้ำอะครับเมื่อเราเข้าไปลงรีเสิร์ชในพื้นที่ตามริมคลองแม่ข่ามันก็จะเจอสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับแรงงานหรือว่าเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินแล้วก็ยังมีเรื่องของชาติพันธุ์ที่เป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ในนั้น So coming from the starting point, he's saying that basically when he first proposed this project, he first began talking with Lyno
our curator. He started really with the very basic idea of looking at the life, the sort of bacterial life in the water of the Mae Kha Canal. But in the research or in the sort of like questioning or data gathering phase of that initial project, he very quickly became aware of and confronted with much bigger quote-unquote life issues of the people who live in the community around the canal. And these include things everywhere from migration, labor, land ownership, ethnicity, and problems of ethnic discrimination or access to state rights or things like that. So immediately this sort of larger connection to life in the bigger sense, starting from the starting point of this very small life in the water, was made. ทำให้เราได้พูดคุยแล้วก็ปรึกษาโปรเจกต์นี้กับพี่เลโน่เรื่อยๆแล้วก็พัฒนาโปรเจกต์ร่วมกันครับโดยที่เริ่มจากการเข้าไปลงพื้นที่เองก่อนแล้วก็เริ่มหานักกิจกรรมหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคลองแม่ขาครับซึ่งส่วนนั้นผมก็ได้ติดต่อพี่ที่รู้จักของกลุ่มสถาปนิกชุมชนหนึ่งชื่อว่ากลุ่มใจบ้านสตูดิโอครับซึ่งเป็นเวลาที่พวกเขากำลังรีเสิร์ชเกี่ยวกับแผนผังเกี่ยวกับบ้านที่อยู่ริมคลองแม่ขาพอดีครับทำให้ได้เข้าไปดูในพื้นที่จริงแล้วก็ไปเห็นถึงปัญหาที่นั่นด้วยครับ And so talking about the process of developing his project and his art. So starting with these initial conversations, and he's starting to realize the larger issues at play. Moving from there, and also in discussion with Lyno the entire time. Getting involved and looking at the community level, meeting people in the community, talking to people in the community. Anybody who is involved in the life around the Mae Kha Canal. And in doing that, for example, one group that he met was the Jaiban studio of like community architects who are involved heavily in this city planning or the sort of urban planning of this area around the Mae Kha Canal and how it connects to the greater life of Chiang Mai as a urban space for human activity, living, working. And so that is the beginning of how to seeing how all these seeing the larger connections with these issues at hand. แล้วยังได้ไปให้เก็บน้ำให้กับนักชีววิทยาในการช่วยกันในการรีเสิร์ชหาคุณภาพน้ำในที่นั่นด้วยว่ามันเป็นอย่างไรอันนี้เป็นส่วนของขั้นตอนรีเสิร์ชครับแล้วก็ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านนะครับสิ่งที่ออกมาในรูปแบบของงานชิ้นนี้เพราะว่าเราเห็นถึงปัญหาอย่างแน่นอนเรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำที่เราโฟกัสนะครับส่วนสองมันก็เป็นปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องสิทธิที่ดินนี้ก็เลยสนใจว่าตั้งคำถามกับดินว่าเราจะเอาดินมาทำงานในลักษณะไหนครับ So the very first step of his research is really just going to the water, as we can see over here. So this kind of we start to see the physical expressions of the conceptual. Checking what's the quality of the water, what's in the water. What is the water like for people who live next to it? And immediately there you can, of course, and that's like the first step of research. And immediately there you can see, and also, of course, during the entire process, meeting with people in the community, right?
getting their feedback and their input and their ideas. And so immediately there you begin to see a lot of issues, literally see, right, visually. And then the other issue, which you can see on the other one, is land, literally in soil, land, which has been transformed into these works here. But the other big issue for these communities along the canal area is land rights and ownership of the land that they live and work and they use for their day-to-day life. And so many of them have many problems with land rights or rights to the space that they're living on day to day. Okay, my Thai is so nit noi, so I'll speak in English. Sorry. Thank you so much. First of all, I want to thank SOM and ACS for the great opportunity for me to come back to Chiang Mai and to work with Anusorn. I think that's I really had a really insightful and learning experience from this project. It's great to be able to work with Anusorn, despite the barrier of language, distance, and all. But we try to find ways to continue to work together. And so I'll ask a few questions to Anusorn so he can talk more about his work. And then I hope you can also ask some more questions as well, either for Anusorn or for me. First, I am also aware that the topic of Mae Kha Canal has been discussed and explored by many people before, including artists as well as environmental group or as in other social projects, and it's been in sort of like a discussion for quite some times. So I'm curious about you when you decided to choose this topic. What do you think about your role as an artist, and what sort of what compels you to do on something that many people have already done? So what do you see through your project that you offer something new? Okay. งั้นก็แปลสั้นๆไปก่อน ก็อันนี้คุณดิโน่นะครับที่เป็น curator พัฒนาในงานนี้ก็ได้ทำงานใกล้ชิดกับคุณอนุสรณ์ตลอดแล้วก็ก่อนอย่างอื่นเขาก็อยากกล่าวขอบคุณที่เปิดโอกาสให้เขาได้มาร่วมงานอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้พบปะจากกับศิลปินแล้วก็คนในเชียงใหม่เยอะแยะมากมายถึงกับระหว่างที่เขาได้ทำงานร่วมกับอนุสรณ์ก็แม้จะมีอุปสรรคเรื่องภาษาเรื่องระยะที่อยู่ห่างกันนะอยู่คนละที่กันเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ในที่สุดก็ได้งานออกมาดีสมหวังก็โอเคแฮปปี้กับผลงานที่ออกมาแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะยิงคำถามให้กับศิลปินที่เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้แหละครับอย่างแรกประเด็นแรกก็คือเมฆาตัวของตัวแม่น้ำเมฆาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่หลายคนในเชียงใหม่หรือในประเทศไทยก็เป็นที่รู้จักแล้วก็มีโปรเจกต์แล้วก็มีศิลปินแล้วก็มีนักเคลื่อนไหวมีคนที่ทำงานภาคประชาสังคม NGO ทางภาครัฐเทศบาลเกี่ยวข้องเยอะพอสมควรในเมื่อมีคนหลายคนที่ผ่านมาได้ทำงานประเด็นนี้คุณดิโน่ก็อยากจะถามว่าอะไรคือบทบาทของคุณอนุสรณ์ในจุดนี้ทำไมถึงเลือกที่จะทำงานตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่างานของตัวเองได้มีอะไรใหม่ๆที่จะได้เปิดมุมมองใหม่ที่แบบงานของคนที่ผ่านมาเขายังไม่ถึงหรือมองข้ามหรือมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราได้เปิดสิ่งใหม่ๆให้เห็นด้วยงานนี้หรือเปล่าครับอะไรใหม่ๆครับส่วนตัวแล้วไม่ได้มองว่าพ
พยายามเป็นอีกเมสเซจหรือว่าเป็นอีกกระบวนการหนึ่งให้ปัญหานี้มันสามารถถ่ายทอดออกมาในพื้นที่สาธารณะมากกว่าครับส่วนเรื่องของว่าเรามองในงานของคนอื่นยังไงหรือว่ามันมีประเด็นอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นซึ่งอย่างแรกผมมองว่าเมสเซจที่ทำออกมาครับมันมีความสนใจที่มองว่ากระบวนการของระยะเวลาของคนทำงานศิลปะแต่ละคนนะครับถ้าเข้าไปในถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับอย่างยกตัวอย่างของแม่ขาเนี่ยครับปัญหาหรือว่าสถานการณ์ในพื้นที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปครับอย่างช่วงเวลาที่ทำงานชุดนี้เป็นเวลาประมาณ6 เดือนมันก็จะเริ่มจากการรีเสิร์ชที่เข้าไปจับความสนใจจากส่วนหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนความสนใจไปมันก็มีส่วนที่น่าสนใจอีกเข้าไปเรื่อยๆครับในระหว่างการทำงาน6 เดือนนี้เราก็สำหรับผมมองว่าผมไม่สามารถจิบโฟกัสเป็นตัวปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ออกมาได้หมดแต่ผมพยายามที่จะทดลองการทำงานร่วมกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เพียงคนทำงานศิลปะมากกว่าครับโดยการทดลองเข้าไปพูดคุยกับนักชีววิทยาหรือว่าการเข้าไปสนใจทำงานกับสถาปนิกชุมชนหรือว่าผู้นำชุมชนแถบของแม่ข่าหรือว่าชาวบ้านแบบนะครับซึ่งเราก็จะได้ประเด็นที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆครับว่าเราจะโฟกัสที่ตรงไหนแล้วก็งานเราจะออกมาเป็นยังไงครับ So, addressing your question about like what's he doing, what's his role, right, to bring something new to this issue that seems pretty well covered. I mean, he starts off by saying that like, well, I don't want to be so pompous or whatever to think that I'm doing anything super new. I mean, it's more like bringing one more message or one more voice to this issue that needs to be constantly pushed into the public focus, into the public space, into the public discussion. So, I mean, he's saying if there's anything different about his work, maybe than what's happened in the past, is maybe in this process. He's saying that one, the length of time that he worked, about 6 months total. He's saying that you know, and in those 6 months, having different interests, and I mean, while he says he's not able to focus on all of the issues around this waterway in the community, there's so many, but being able to take a certain length of time and dedicate it to really focusing on not just one area or one single issue, but looking at a larger picture. And collaboratively kind of experimenting with people, not just artists, not just inside the art community, but being able to like talk to people who are locals, just residents, community leaders, people who are village heads, biologists who've been working on the issue for many years, but from a totally different perspective than artists. And yeah, and so in doing that, hopefully coming up with a new perspective, and maybe being able to more clearly express or focus on issues that have always been there, but perhaps in an artistic expression haven't been expressed so clearly or so in such a way before. อันนี้น่าจะเป็นคำถามกลับไปที่พี่ลิโน่มากกว่า He's got a question for you. Sure. คิดยังไงครับถามคือ มองว่าไอตัวนิทรรศการนี้ในแบบที่คำถามที่เขาถามมา
อยากถามกับในมุมมองของพี่เขามากกว่า He wants to ask your opinion, kind of the same question you asked him, but putting it back on this exhibition. Like in putting this event together or putting this exhibition together, what's same thing, you know? Oh, it's been covered and many people have focused on this issue. So what's new? What's coming? What's new that you're hoping to bring up? Yeah. So when thank you. That's a when I saw the project by Anusorn, I thought, oh, it's so fascinating. Also, and then I consulted with Som as well. You know, is this topic? Because I don't know the context here so well. So, is it this topic new or is is it already covered or what happened? And then Som said, yeah, this topic has been covered before. It's not like anything new. So, but then what I saw something in Anusorn's project is, I think his practice and trying to transform the way they experience the matter and subject. And then I thought, and I asked a question to Anusorn too. Is like, Anusorn, so are you aware of other students' projects? Even though I know that the practice is inborn from the practice, but it is important to be aware about what I've done before and also have a sense of your position in terms of what you also bring something, a new contribution as well to the discussion. So for me, I hope and I think throughout this process I learned a lot, and from the very first proposal of only investigating on the microcell, biocell from the water, and the project continued to expand to engage with the stories of the community, as he mentioned before, to the engagement to the land itself from the canal, which I will talk about it a bit later. And so what I hope is to bring into this exhibition is to, like he said, perhaps new perspective, but also drawing on different way that we experience the subject that we may not experience the same way before. Hopefully that also will to his goal of making even more conscious to the public about the matter. That's what That's your answer. ก็คุณลิโน่นะก็ในเมื่อเป็นในฐานะเป็นพันธวัฒน์เป็น curator กับงานนี้ก็ต้องตอบโจทย์อะไรยังไงก็กับโปรเจกต์นี้ก็ยอมรับว่าตัวเองโดยที่ไม่ใช่คนเชียงใหม่หรือไม่ใช่คนไทยนะมีความรู้เกี่ยวกับเบื้องหลังหรือที่มา background ของโปรเจกต์นี้น้อยพอสมควรแต่ก็ได้ไปปรึกษากับคนในเชียงใหม่ว่าโปรเจกต์นี้อะไรยังไงมีที่มายังไงก็มีคนบอกว่าประเด็นที่คนหลายคนศิลปินหรือคนอื่นๆก็ address ก็พูดถึงหรือเอาหยิบประเด็นนี้มาใช้ในงานของเขาเยอะพอสมควรแต่ว่าคุณลินโนก็บอกว่าเห็นใน process การทำงานกระบวนการทำงานของคุณอักษรว่ามีจุดที่น่าสนใจตรงที่แบบเขาจะใช้ process ที่ค่อนข้างแตกต่างคนอื่นอย่างที่เราเมื่อกี้ครับที่ในการที่จะแบบไม่ได้ตีขอบเขตกรอบให้กับงานตัวเองว่าเป็นงานศิลปะจ๋าเลยมีการที่จะไปพบปะคุยกับคนในชุมชนแล้วก็เอาข้อมูลจากคนอื่นนักชีววิทยาอาจารย์อะไรคนที่มี data มากมายก็เห็นว่ามีความน่าสนใจแล้วก็กระบวน process ในการทำงานนี้แหละที่จะสามารถเรียกว่าอะไรดีครับเปลี่ยนแปลง transform การสัมผัสประเด็นหรือการที่จะรับไอ้ที่คนที่เคย engage งานนี้มาก่อนที่เขานิยามก็รู้สึกว่าเขามีความพยายามในการที่จะนิยามใหม่แล้วก็เปิดเหมือนกับว่าจะเปิดมุมมองใหม่ให้คนเห็นประเด็นเดิมในแง่ใหม่พอสมควรที่สำคัญด้วยในการที่จะเปิดให้มันเป็น
ประเด็นให้อยู่ในสายตาของประชาชนให้เป็นประเด็นสาธารณะอะไรอย่างนี้ครับก็ตรงนี้นะครับก็คือก็จะได้ช่วยกันผลักดันกันแล้วก็พัฒนาไอเดียจากที่เขาเล่าเหมือนกันเมื่อกี้ครับว่าตอนแรกก็จะโฟกัสไปแค่ตรงที่มันเป็นพวกจุลินทรีย์อะไรสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแม่น้ำคาจริงๆเลยก็ได้พัฒนาปั้นไอเดียขยายขอบเขตกว้างขึ้นไปเรื่อยๆรวมถึงประเด็นที่เป็นเรื่องที่ดินแลนด์อย่างที่เห็นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าในที่สุดก็ได้ออกมาเป็นงานที่จะช่วยในการที่จะเปิดมุมมองใหม่ให้เรามองเห็นประเด็นในแง่ครับ And talking about your practice, I find it's very fascinating of Anusorn's practice. You work with a range of medium like sculpture, sound, moving image, and also your concern topics also like very varied too. Sometimes you will deal with social issues, political issues, and now this kind of environment and social, also aesthetics. But what strikes me most is your transformative approach. That through your work, for example, you allow the audience to hear text to music, so you transform text into music, or you allow us to see sound, experience the visual of the sound, or you in previous project you compose music from sculpture. So for me, I find that's really striking how you transform and change the way we experience certain medium and information in a new way. And that I want to hear from you because, for example, in this project, right? So something that's small that we cannot see, you bring into our attention, you maximize, allow us to see visually, or in this case also like you collected the dirt and the soil from the canal, right? Which is contaminated. So it's a substance or life that is contaminating, but now you transform it into a new life that is now new as ceramics. But its purpose is to serve food, right? Meaning to serve life, right? So for me, I find that's really fascinating. So I wonder if you can talk a little bit more about your artistic strategy, working with the mediums and the way that you want to bring experience to the audience. ครับก็พี่น้องก็ถามกับก็กลับมาเป็นประเด็นในแง่ process ของการทำงานกระบวนการการทำงานศิลปะของการสอนเนี่ยว่าเห็นว่าเป็นคือเขาเรียกว่าเป็น transformative approach นะก็คือเป็นแนวการทำงานที่เน้นการเปลี่ยนแปลงก็คืออย่างยกตัวอย่างเอาสิ่งที่สามารถมองเห็นที่มันเป็นvisual แปลรูปออกมาเป็นsound หรือเอาเรื่องที่มันเป็นเสียงแล้วก็แปลรูปออกมาเป็น sculpture เป็นประกรรมที่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้ในถึงขั้นแบบเอาประเด็นที่มันเป็นประเด็นที่เห็นในบริบทของในข่ายจะมีประเด็นทั้งสิ่งแวดล้อมเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเรื่องอื่นๆมากมายสามารถที่จะเอาประเด็นพวกนี้แล้วก็เหมือนกับว่าปั้นแปรรูปออกมาอย่างที่เห็นเป็นทางวิชวลหรือเป็นเรื่องอื่นแล้วก็ในสิ่งที่ปั้นออกมานั้นที่เป็นผลงานมันก็ยังมีประเด็นที่มันแฝงอยู่ใน material ตรงนั้นเช่นที่เอาดินจากของไม่ขาดแล้วก็
ควันขึ้นมาแล้วก็เผาให้มันออกมาเป็นขนาดเป็นถ้วยเป็นแก้วเป็นกาใส่ชาใส่กาแฟใส่อาหารก็ได้นำประเด็นที่แบบว่าสิ่งที่ถูกเปื้อนที่ไม่เหมาะกับชีวิตที่มันเป็นพิษต่อชีวิตอะสามารถแปลให้มันออกมาเป็นรูปทรงแบบอื่นที่เราก็ใช้ของพวกนี้ในการที่จะดับอาหารหรือดับน้ำอะไรเข้ามาในร่างกายเราก็มันเป็นการชี้ประเด็นให้เราเห็นชัดๆเลยในงานของเขาก็คือเขาอยากจะถามว่าใน process การทำพวกนี้มันคือมีการวางยุทธศาสตร์หรือคือแบบคิดคืออยากรู้ process ในการทำงานแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ตั้งใจตั้งแต่แรกหรือมันเป็นแบบว่าออร์แกนิกขึ้นมาโดยมันเองแล้วก็จาก A ไปถึงจุด B เดินยังไงถึงในที่สุดก็ออกมาเป็นงานอย่างที่เห็นนะโดยส่วนตัวผมไม่ค่อนข้างฟิกในเรื่องของเทคนิคน่าจะใช้ลักษณะของเทคนิคที่จะมาตามเรื่องของคอนเซ็ปต์ที่เราคิดมากกว่าครับทำให้เราสนใจการทำงานที่หลากหลายแล้วก็สนใจที่ใช้มีเดียมต่างๆในการทำงานนะครับแล้วการที่จะให้มันไปถึงในส่วนที่มันจะเป็นมันต้องมีองค์ประกอบที่ความหมายหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันได้ครับในการทำงานในแต่ละชิ้นทำให้อย่างเช่นในนิทรรศการนี้ตอนแรกลืมบอกว่ามันมีส่วนอะไรบ้างของมันจะมีส่วนของไอตัวฟิล์มที่เป็นฟิล์มที่ทำงานบันทึกภาพตัวเจเนอเรนินตัวเซลล์ที่อยู่ในน้ำครับแล้วก็จะมีอีเวนต์หนึ่งที่นำไปฉายในพื้นที่คลองแม่ข่าจริงในวันลอยกระทงที่ผ่านมาครับด้วยการอาศัยความหมายที่เชื่อมโยงกับน้ำแล้วก็สนใจสภาพบริบทในเวลานั้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนของการนำดินเซรามิกที่การนำดินการนำโคลนที่อยู่ในคลองนะครับในช่วงการทำงานต้องบอกก่อนว่าในช่วงทำงานชุดเนี่ยครับตอนเข้าไปรีเสิร์ชมันเป็นช่วงที่กรมพัฒนาภาคส่วนที่เขาพัฒนาตัวคลองเนี่ยครับเขาได้มีงบในส่วนของทหารในการขุดลอกคูคลองเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลให้มันสะอาดครับแล้วเขาก็ได้นำดินที่อยู่ในคลองนะครับไปไว้อีกฝั่งข้างริมคลองครับก็เลยสนใจหยิบไอตัวดินในส่วนนั้นนะครับมาทดลองในการทำงานเซรามิกซึ่งโดยส่วนตัวที่เราก็ทำงานเซรามิกในอีกครั้งเพื่อที่จะต่อจากชีวิตความเป็นอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยพยายามที่จะเชื่อมโยงพาร์ทที่เป็นส่วนของในลักษณะแบบนี้ครับกับอีกพาร์ทหนึ่งของตัวเองให้มันใกล้กันได้มากที่สุดแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ที่สุดก็เลยทดลองที่จะเอาดินในคลองแม่ข่ามาทำเป็นภาชนะเซรามิกดูครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของสารคดีจะเป็นสารคดีที่ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับคนทำงานแล้วก็คนทำงานแล้วก็นักเคลื่อนไหวที่เขาทำงานเกี่ยวกับความแม่ข่าที่เราไปลงวิจัยด้วยครับซึ่งประเด็นของงานชิ้นนี้เราคิดว่ามันมีความสำคัญตรงที่มันสามารถมันพูดปัญหาถึงปัญหาโดยตรงครับซึ่ง
คนส่วนใหญ่สามารถเข้าใจได้ง่ายเราก็เลยแอดไอตัวนี้เข้ามาในนิทรรศการครั้งนี้ด้วยครับ Yeah, sort of trying to answer your issue about what's the strategy of this process or something, right? To begin with, you start by saying that, well, there's no real fixed strategy per se, no fixed technique. And kind of throughout it, using the word experimental several times. A lot of it was experiment, and a lot of it was saying, for example, the ceramic stuff, right? Saying a lot of that is just being ready to take what's at hand. So there's just sort of a lucky coincidence that when he was there at the canal area, there was like a corps of engineers or whatever dredging the canal. So all this mud from the canal just happened to be there on the side of the Mae Kha. So it's like, okay, well, it's in front of your face. What do you do with it, right? So it's being ready to take advantage of those opportunities as they show up in front of you. And in that way, you end up with a diversity of mediums, which you were talking about before. And then he's saying that through this diverse mediums, you were able to connect a lot of different issues. Like, for example, taking this video and showing it at the actual canal site, Mae Kha Canal, on Loy Krathong night, right? So, it's just, Loy Krathong is this festival, it's celebrating life on the water, and it very, very much connecting these issues of like, water, river, community, celebration, right? And then being able to sort of, through that, just lucky timing, you sort of brings the issues into a much higher, into a highlight in a way that you wouldn't have if it was some other time of year or something like that. So, and then also there's the documentary portion as well. And the documentary portion was, again, pretty different diversity of media. Interviews with involved activists, local people, and letting them talk with their own voices about the issues that are in their lives. So the process is very diverse, but it's through that diversity there's kind of able to put out a deeper message. Q&A? Okay. ก็เปิดเนาะ มีใครมีคำถามอะไรทั้ง curator ทั้งศิลปิน if anyone has any questions, if you want to ask anything of our curator or the artist, please feel free. We're open. Okay. ก็ต้องขอขอบคุณศิลปินคุณอนุสรณ์แล้วก็พันธคุณลีโนวุฒิมากเลยนะคะที่ทำโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วก็ทำให้คิดถึงงานวิจัยที่เพื่อนนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำนะคะเขาก็ศึกษาเรื่องคลองแม่ข่าเหมือนกันแต่ว่านักวิจัยจะไม่มีทางที่จะคิดอะไรได้แบบที่คุณอนุสรณ์คิดได้เลยอย่างเช่นว่าเห็นดินไปกองอยู่ริมคลองแล้วก็จะเอามาปั้นเป็นเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางนะนักวิชาการคิดไม่ถึงมันคนละ approach กันเนาะแล้วก็แต่ว่ามันน่าสนใจมากที่คุณอนุสรณ์เริ่มจากการสนใจสิ่งที่มันมีชีวิตที่อยู่ในน้ำสิ่งเล็กๆแล้วก็หลังจากนั้นเข้าไปในชุมชนแล้วก็ไปเจอว่ามันมีประเด็นเรื่องอื่นๆที่สำคัญอีกมากมายทีนี้เนี่ยคำถามก็จะเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็จะถามไปถึงคำถามอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นว่าพอเข้าไปในชุมชนแล้วไปเจอว่ามันมีเรื่องปัญหาที่ดินปัญหากลุ่มชาติพันธุ์ที่ย้ายถิ่นมาอยู่ในชุมชนแล้วก็มีปัญหาเรื่องอื่นๆอีกเนี่ยมันทำให้เราไขว้เขวไปจากจุดสนใจตอนแรกไหมคะที่บอกว่าจะเข้าไปทำเรื่องคลองแม่ข่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเข้าไปเนี่ยตั้งใจว่าจะไปทำอะไรแล้วก็พอไปเจอประเด็นต่างๆมากมายประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีอิทธิพลกับการทำงานของเรามากน้อยแค่ไหนคำถามที่สองก็คือว่าคนที่อยู่ในชุมชนตรงนั้นเนี่ยคิดกับบทบาทของศิลปินยังไงเพราะว่าเขาคงคุ้นเคยกับนักชีววิทยาเขาคงคุ้นเคยกับหน่วยงานของเทศบาลเขาคงคุ้นเคยกับนักวิจัยใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีศิลปินที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ชาวบ้านในชุมชนคิดยังไงมองยังไงให้ความร่วมมือในการทำงานขอบคุณ Should I? Yeah, I'll translate the question really quickly. Coming from the sort of academic angle of
being very used to the one at Chiang Mai University. So in the academic world, there's a lot of people working on the issue, but none of them have this sort of artistic approach. So this is kind of especially interesting to take an issue that's familiar, but put it in a completely different light. So she has two questions. One is when Anusorn was talking about his process, about starting with this basic idea of looking at life in the water, but then really quickly, or very quickly realizing that issues are much bigger in community and larger life as a whole. Did that sort of distract you from your work, or did it cause you to sort of lose focus from your main issue? And the second question is, working with the community around the canal, what did the community think? What did they think of art? You know, they're at this point, the community is quite used to meeting with city workers, municipal engineers, biologists, and NGO people and stuff like that, but probably not so much artists. So the question is, like, what did the community, what was their reaction? What did they think about the artists coming in to talk to them and work with them? ครับผมสำหรับคำถามครับคิดว่าเป็นการช่วยให้อธิบายงานได้มากขึ้นจากปีที่ผ่านมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นทางการชอบลักษณะการพูดคุยมากกว่าส่วนคำถามแรกที่คิดว่ามันเปลี่ยนประเด็นไปสนใจปัญหานั้นไหมผมคิดว่าผมเริ่มรู้สึกว่าทำงานสนุกมากขึ้นเมื่อเห็นถึงเมื่อเข้าไปโฟกัสกับไอตัวพื้นที่ที่ไม่ใช่แค่คลองอย่างเดียวแล้วแต่เป็นเรื่องของชุมชนแล้วก็ผมน่าจะยกตัวอย่างว่ามันเหมือนการค้นหาสองและการทำความไปค้นหาอะไรบางอย่างแบบสองรูปแบบที่มันควบคู่ขนานกันไปครับนั่นก็คือการที่เราพยายามส่องดูสิ่งมีชีวิตในตะกอนน้ำที่เป็นลักษณะตะกอนของเสียที่อยู่ด้านในแล้วมันก็ยังและในส่วนนั้นมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่อาศัยอยู่นะครับและการมองเข้าไปในพื้นที่ชุมชนที่เขาก็มันก็เห็นปัญหาหลายๆอย่างแล้วมันก็ยังมีความสัมพันธ์ร่วมที่คิดว่าการพยายามที่จะถูกเคลียร์ในพื้นที่สาธารณะนั้นนะครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในพื้นที่นั้นนะเขาจะเป็นอยู่กันได้ในทิศทางไหนในอนาคตหรือว่าการพยายามทำความสะอาดพยายามทำให้คลองนั้นกลับมาใสในระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับในช่วงระยะการทำงานซึ่งงบประมาณในการเข้ามาแต่ละปีมันก็ค่อนข้างมากนะครับไม่รู้ว่ามันก็น่าจะเป็นปัญหาที่ยังไม่มีบทสรุปทั้งสองแบบว่าสภาพพื้นที่สาธารณะในส่วนนั้นมันจะเป็นยังไงครับอีกคำถามชาวบ้านก็มองบทบาทของเราบทบาทของชาวบ้านเหรอแล้วคือบทบาทของศิลปินใช่ครับขอโทษด้วยตอนเข้าไปตอนแรกเป็นเข้าไปกับนักเป็นพาร์ทหนึ่งของใจบ้านนะครับที่เขาพยายามไปรีเสิร์ชเนาะก็จะมีแล้วก็จะมีนักวิจัยสังคมแล้วก็จะมีสถาปนิกที่ดูผังเมืองว่าผังเมืองเนี้ยเป็นบ้านเช่าหรือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เป็นอะไรลงดีเทลที่ลึกซึ่งเราก็ได้แต่ follow ตามเขาซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นศิลปินเราพยายามมองในฐานะคนนอกที่เข้าไปแต่ก็พยายามเข้าใจว่าปัญหาของที่นั่นเป็นยังไงแล้วก็มองว่าเขามีลักษณะของน้ำยังไงทำให้นิทรรศการตรงนี้ส่วนตัวพยายามใช้
พยายามเอาความจริงหรือว่าเอาประเด็นในพื้นที่ออกมาได้มากที่สุดโดยผ่านการทำวิดีโอสารคดีครับซึ่งเราก็เป็นครั้งแรกที่เราพยายามทำครับไม่ได้เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นวิธีการกระบวนการที่เราถนัดหรือว่าเราสนใจเป็นพิเศษนะครับแต่เรามองว่ามันสามารถพูดถึงแล้วก็เป็นเมสเสจให้คนในสาธารณะเข้าใจได้ชัดเจนที่สุดครับก็เลยพยายามแอดส่วนนี้เข้าไปครับซึ่งชาวบ้านเราเข้าไปทำอะไรก็อย่างแรกก็คือเข้าไปเป็นกลุ่มนักวิจัยในพื้นที่ครับแล้วก็มีพาร์ทหลังที่เข้าไปฉายงานนี้เข้าไปในพื้นที่คลองในส่วนนั้นชาวบ้านก็จะมีบางบ้านที่รู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเข้าไปพูดคุยว่าถามถึงปัญหาแต่เขายังก็ไม่ได้เข้าใจกระบวนการทำงานในด้านศิลปะอยู่ดีแต่เขาก็เข้าใจว่าเรามาพยายามทำให้ปัญหาในส่วนของพื้นที่เนี่ยมันดีขึ้นชาวบ้านส่วนมากค่อนข้างจะมีความหวังครับว่าคนที่เข้ามาดูพื้นที่หรือว่าเข้ามาทำงานร่วมกับพื้นที่มันจะทำให้พื้นที่ในส่วนนั้นดีขึ้นอะไรแบบนี้ครับเขารู้เปล่าว่าเราเป็นศิลปินเขารู้ไหมรู้ครับแต่ความหมายของศิลปินทางด้านศิลปะของเขาเขาน่าจะไม่ได้เขาน่าจะมองภาพกว้างมากกว่าI'll do a quick translation of this pretty long answer. So there's two parts to the question, right? Let me go back a bit. Okay. So like, did this expanding issue cause him to like lose focus or anything? No, it made it more interesting, and really increased the sort of. It made it more enjoyable for him, really, to get more engaged, to really quickly realize that life was just beyond the water in this canal. It's involved with the whole community. And then to get the idea for like, searching for something, starting with searching for something very small like this in the water, you realize that in the search you start to reveal what is life, in this both in the kind of very literal sense and the sort of bigger abstract sense. And then so this kind of like the idea that like looking in this water, right? You see this kind of the water looks. I mean, if anyone's seen Mae Kha canal, it's very dirty. But so it's kind of amazing in this really dirty, stinky water that there's still things alive, right? And so, kind of taking that idea and seeing how this community in this very small space, sometimes very limited, so many difficulties for them to sort of make their living and make a livelihood, but yet they're still there, they're still living, they're still existing, and then also sort of. Through that whole process coming the realization about how much deeper the problem, like for example, how much money is spent on this Mae Kha issue every year. There's plenty of money being spent on it from every level of government, whatever, and yet everyone has this hope of like, oh, it's going to come back to life, it's going to get clean someday, when is it going to get better, and yet all that budget and time spent, what's the result? And that's another sort of interesting issue that got revealed. Is that a distraction, or is that just sort of added to the process? I think. And the second part of it was like, what did the community think of him as an artist, which is pretty interesting. Saying that when he first went into the community, he didn't just go in alone, right? You go in with somebody who's already familiar with the community. So he's going in with people who are urban city planners, going in with people who are community architects working on this community, have relationships, people who are sociologists, people working with groups. So, he didn't come in and say, "Hello, I'm an artist." It's more of a the community understood him to be okay. He's a researcher, and so to start with that approach, and then taking that idea
and it's true. He is a researcher. He's there to gather data and find out about the community. And so, what did the community think of him? I mean, it's not like he pretended. Eventually they knew. Oh, I'm an artist. I'm doing this project. And he said that the people in the local community are very, very hopeful. Like they see anyone who's going to try and help move their issue into the public view, or help campaign to make their lives better and bring some improvement to their way of life. They're all for it. They're all, and do they understand do they really care? Are they deeply engaged in art? Well, probably not, right? But they see it as something that's going to if it's going to help their lives improve and make their community better, stronger, then they're all for it. Yeah. Do we have time to take one more question, or we? คำถามอีกไหมครับถามได้เลยครับผม You of course can talk to Anusorn after. Right. And yes, of course, but just for this talk, one more question. ถามอาจารย์ว่าปกติทำงานเนี่ยพอมีคิวเรเตอร์หรือมีคิวเรเตอร์ทำงานกับลีโน่แล้วเรียนรู้อะไรหรือว่าการทำงานเปลี่ยนไปไหมเพราะมีคิวเรเตอร์มาในโปรเจกต์นี้ Pretty straightforward question asking Anusorn, like, do you usually work with a curator? Or is this like your first time? And do you feel that working kind of closely with a curator throughout the project has changed your work process? Or is there something any different? What do you think? คิดยังไงใจไม่ต้องทางการ จริงๆก็อย่างแรกก็มองด้วยความที่อย่างว่าเราน่าจะเป็นการเริ่มต้นในการทำงานทางด้านศิลปะจากการจบออกมานะครับ อย่างแรกการทำงานของกับลีโน่นี่เราเข้าใจความหมายของคิวเรเตอร์ที่เปลี่ยนไปครับซึ่งตอนแรกก็คิดว่าคิวเรเตอร์มีหน้าที่เพียงแค่คิดเลือกศิลปินแล้วก็ทำงานให้ตรงเกี่ยวกับโจทย์ของนิทรรศการแล้วก็การซัพพอร์ตศิลปินซึ่งการทำงานร่วมกับลีโน่นี่ทำให้รู้สึกว่ากระบวนการทำงานของคิวเรเตอร์ครับมันค่อนข้างที่จะมีดีเทลที่ละเอียดมากกว่าที่เข้าใจในระดับแรกครับแล้วว่าการทำงานร่วมกับลีโน่มันเปลี่ยนมันต่างกับการทำงานในลักษณะเดิมยังไงผมคิดว่าโดยส่วนตัวมันมีลักษณะการที่เรามองว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวทำให้เราลองผิดลองถูกซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนทำงานที่มีลักษณะการทดลองสิ่งต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะมากทำให้การทำงานทุกครั้งการทำงานครั้งเนี้ยค่อนข้างที่จะพูดยังไงดีค่อนข้างที่จะคิดอะไรที่มันมากกว่าการทำงานในลักษณะที่ทำงานเองแล้วก็มันในเรื่องของระยะเวลาที่มันมากกับเรื่องของส่วนที่มันต้องเป็นประเด็นในการรีเสิร์ชที่ค่อนข้างมากทำให้โดยส่วนตัวในฐานะศิลปินคิวเรเตอร์มีความสำคัญมากในการทำงานในรูปแบบนี้ตรงคำถามอาจารย์ครับไม่ตรงไม่เป็นไรครับไม่ได้สอบ So the answer is it different? It's his understanding of the role of curator definitely changed from beginning to end. Saying that in the beginning he had this
understanding what's a curator. The curator's role is to help us sort of like set the concept or set the theme for us, and then we work with it, and then they sort of help us do the exhibition, and boom, it's done. Which turned out to be very much simpler than it was in doing the work. He says he's already, his process is already very willing to experiment with process and media and with ideas, and so, but working with you, he said it was like even more so. Like a lot of experimenting with being exposed to new ideas or being prodded in different directions and stuff like that. And a just more thoughtful process. A lot of thinking, much more than working alone, in a good way. And also, having more time, being able to dedicate 6 months to this project, which is, I guess, more time than usual, was very good in that he had more time to do not just the work of creating the art, the physical work, but the time to research and spend time on really processing the issues and getting information from the local people, from the local situation, from the field, data gathering, that would inform the work in a much richer way. Do we have any more questions? Maybe we allow, people to talk to Anusorn. Yeah, or directly, as people, should start seeing the work after talking about them. So please don't forget that you can experience yourself, looking through the microscope. Also, there's a video documentary here that you can view on the tablet, or you can scan the QR code and watch it at home. It's a long documentary, 60 minutes, along with some photographs from the Loy Krathong projection that Anusorn did. So thank you so much for coming, and please talk more with Anusorn. ก็ขอบคุณคนที่มาวันนี้ก็จะเชิญชวนชมงานต่างๆก็ส่องดูภาพที่เห็นตรงนี้ก็จะเห็นของสดๆเป็นๆตรงนู้นนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นสารคดีหรือด็อกิเมนทรีตรงนี้ก็สามารถมาดูมันจะมีจอแท็บเล็ตตรงนี้แล้วก็หรือว่าสแกน QR code สามารถเอาไปดูได้ใน